Халкъа проектах тӀехьарча хана хьалъяь дешара заведенеш белгалдаьккха уж. Царна дукхагӀа терко еш дола хӀама да цхьа смена мара ца хилар, юрт йистееш хилар а, къаьстта цига бахаш бола дешархой гаьна дӀа-хьа аха ца безар. ХӀаьта цу тайпара таханара вай кхаьча гӀишло ер я ГӀажарий-Юртара номер 5 йола дешара заведени. Укхазарча хьалах кердадараш довзийташ дӀахьоргья вай таханара программа. Востребованность была большая данной школы, поскольку близлежащие улицы, дети ходили в школу в отдалённых территориях, поэтому необходимость была, конечно, очень острая. Школу запустили 5 ноября 2024 года. Учащиеся сразу заступили в свои классы, в свои образовательные процессы. Укомплектован состав учителей. Работа закипела буквально с первых дней. Благодаря открытию данной школы разгрузили другие школы, в которых были двухсменные образовательные процессы, что отягощало сам образовательный процесс, сам результат, качество нашего образования. Наша главная цель для того, чтобы воспитать правильную молодёжь, грамотных наших будущих студентов должны выпустить из нашей школы. Поэтому хочется сказать большую благодарность за то, что вот сам нацпроект образования позволил для нашей республики также открыть такие школы, где в отдалённых территориях наши учащиеся смогут близлежащие рядом со своим домом, недалеко, в пешей доступности попасть в свою школу, конечно. Это большое достояние для нас, как и для наших учащихся. Мехкарча гӀишлошта йоккха терко ю мехкдас Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьлас. Къаьстта берий бешамаш. Ишколаш Ӏоеллача хана дакъа ца лоацаш ац. ГӀажарий-Юртара номер 5 йола фусам Ӏоеллача цӀай долча дийнахьа белгалдир дешара заведенеш кхерамзлен дика хилар, кхувш боагӀачарна Ӏилма Ӏомаде паргӀато хилар долга Россе паччахьалкхен программах. Нацпроект образования, я хотел, чтобы мы понимали, это по указу президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. И это всё для того, чтобы дать возможность детям в хороших условиях, с хорошими педагогами, у которых тоже будут хорошие условия. Наше будущее — это хорошая, подготовленная молодёжь, образованная, всесторонне развитая. Наши дети радуются. Да я с вами радуюсь. Задача руководителя региона, правительства, подрядчика, Министерства строительства, всех других служб, чтобы это здание было построено качественно, оно было безопасно для детей, и чтобы оно долго-долго простояло. Республика кулгалхочунца дакъа лоацаш бар Ӏилман министерства викалаш. Шоай аргӀах шоашта хьалхашка оттадаь декхараш кхоачашдеш, хьарча шахьаре хӀанз санна паччахьалкхен программа чакхйоаккхаш хилар тешал дир цар. У нас есть поручение президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, чтобы до 30-го года мы ликвидировали двухсменку. Так, в сельском поселении Нестеровке у нас сейчас открытие пятой школы происходит. Мы закрываем, решаем вопрос по ликвидации двухсменки в ближайших двух школах. То есть в сельском поселении Нестеровка у нас двухсменка уже почти закрывается полностью. Ишкол Ӏоелларца лакхера дешара заведенеш яха бола хьаькъале къона хьехархой юкъеэзаб. Шоашка йолча паргӀатонах раьза болаш къахьегаш боахк уж. Цар кхеергья Ӏилма довзаш йола тӀехье. Хан йоахал тайп-тайпарча балха даржашка отта хьанал напагӀа Ӏалашде аьттув баргба. ЧӀоагӀа дика да, чӀоагӀа паргӀато я вайна хӀанз современни берашта дукха паргӀато енай, бакъдар аьлча. Дукха хӀама бӀаргагу акхарна, вайна бӀарга ца го хьалха, вайна бӀарга ца дайнар, дукха хӀама бӀаргагу акхарна. Интерактивная доска, мультимедийные проектораш, оснащение дика я укх школе. Дукха хӀама да, технологии в плане интернета, доступности, доступный интернет. Тоже большие, йоккха плюсаш я акхарна. Учителю, предметнику намного дукха новкъостал ду интерактивная доска, за проекторы, за принтеры, распечатать материал мы можем подготовить различный. Например, вывести какие-то картинки. Более доступно, например, мы можем сводить детей в музей, исторический музей, то есть открывают дети, и мы можем смотреть. То есть это действительно, если мы в плане, физическом плане мы не можем их куда-то вывести, а укхаза вайна моллагӀа интернете вай дӀачудаьнна, моллагӀа картинка хьаелле, моллагӀа музей хьаелле, вайна бӀаргагу, мы можем посмотреть. То есть в этом плане доступности. Унах цӀенон доккха дакъа лоац саг вахаре. Кхыча къаьнарча ишколашта ца хиннача тайпара йоаккх паргӀата спортзал. Цудухьа дешархой къахьега а, малагӀа йола упражненеш кхоачашъе а аьттув боал. Укх чу чӀоагӀа дика спортзал я. Ер цхьа хӀама чӀоагӀа дика хьаяь я, сетка ба, вороташ я, вентиляци, еррига хӀама йолаш я укх чу цхьа хӀама. Вай зӀамига долча хана яцар, хӀана аьлча, укх зале еррига хӀама долаш да. ТӀаккха вентиляци ца хилча чӀоагӀа хала хул, са даккха а хӀама де. Дега а нагрузка хул из, керта а нагрузка хул. ТӀаккха иштта хӀама хул. Йоккха хилара духьа воздух дукха да укх чу, бера атта да. Ӏуйранна ма йий дукха йола урокаш а, Ӏуйранна даьша, Ӏуйранна арабевле, болх бе, хӀама де, иштта хӀама хул. Здоровьена чӀоагӀа дика я, дега чӀоагӀа дика хул. Доккха беркат, пайда а боал керда хьеча гӀишлошка. Дешархошта гаьна дӀа-хьа ахка безаш ца хилар, юхе бахача наха болх нийсбалар. Шоашта кхаьчача дикагӀа хам беш, болх овсаре дӀахьош ба хьехархой. ИйслагӀа шу да со школе балха йола, массахана чӀоагӀа безам болаш а хиннай болх бе. ТӀаккха йиълагӀча школе балха яр со, укх юрта яр из, гаьна яр чӀоагӀа дӀаха, хӀаьта коллектив цигара чӀоагӀа дика яр, бераш а дӀаӀама, хала ма хулий къаьстта хьай дӀаӀамачара. Хала дале а, хӀаьта дӀаухаш, юхегӀа яр сона ер, 5 минот мара гаьна доацаш. Цудухьа укхаза иштта хьаер со лаьрхӀа-лаьрхӀа дукха уйла а яь, хӀаьта хьаена цхьан минута дехке яьннаяц, хӀана аьлча, коллектив чӀоагӀа дика нийсъелар тхона. Мадина Руслановна, тхоай новкъосташа а тхоцара балхара чӀоагӀа хоза безаме дӀаболабир оаха болх, бакъдар аьлча, укх шера хьаелларгья аьнна валла, дага-м доахар оаха, хӀаьта тешацар тхо хьаелларгья аьнна. ТӀаккха иштта ноябре хьайийлла, тхоай кабинет оформить яьр оаха, ахкан укх чу даьхкад тхо. Ше йола хӀама йолаш яр, хьалтоха мара ца еш, ше яр хӀама хьаенна яр. ТӀаккха болх беча хана чӀоагӀа атта да, хӀана аьлча, фуннагӀа дувце, современный, хана царна ког ловзаш дӀадаха ма дезий вай. ТӀаккха школе хӀаьта чӀоагӀа зувш хул из мара дола хӀама. ТӀаккха хана дӀадала заданеш а хьаарахеца, принтер йолаш я, компьютер, укх доска чӀоагӀа бераш чӀоагӀа интерес йолаш хул болх бе. ТӀаккха са предмет да английский язык, хӀаьта современный иштта предмет я, просто учебнике, тетраде хилча кхоачам боацаш, дукха хӀама хул. ТӀаккха тхона ераш наушникаш я ладувгӀа йиш йолаш, любой текст а хьалха чӀоагӀа хала хулар, компьютер хьаоттача, хӀаьта ма хетта вӀаштӀехьа хилацар из хӀама, Дала дика вӀаштӀехьадалацар. Юхе вахачар хӀанз шел цхьа новкъа воацаш хул-кх хьажар? Валла новкъа бац, шел дӀахозача, дӀахозаргбоацаш дехка да, е стёклаш а, хӀамаш а, тӀаккха хӀаравар ший шел къамаьл дувца, дукха настройкаш я укхунна царна. ДикагӀа дешара уйла тӀайода? ДикагӀа дӀайода, тӀаккха бераш шоашта новый бӀаргадайна, керда хӀама бӀаргадайча, чӀоагӀа интерес йолаш хул-кх уж. ФуннагӀа Ӏа дувце, заинтересовать бе ма безий, хӀанзара бераш хӀаьта цхьа заинтересовать де дезаш хул, хӀана аьлча телефонаш, компьютераш дукха хӀама да, тӀаккха царна интерес хургйолаш а. Дика вӀаштӀехьадоал тхо, аьнна хет сона из хӀама. Бераш а чӀоагӀа гӀаддаха ухаш хул-кх школе, раьза болаш са урока. Тховра белгалдаьккха къамаьл дӀайолалуча хана цун коллективаца къаьста хала дар аьнна, хӀанз шиъ хургья-кх коллектив? Шиъ я, хӀанз цигарчарца, йиӀигашца, болхлошца хӀанз а къамаьл деш, связегӀа долаш да тхо, дагабоахк, хӀаьта вахар цхьацца хӀама нийсдалара иштта хул. Хьалха ца хинна дукха предметаш я тӀехьарча хана школашка. Царех я вахаре эггара эшаш йола профессеш, екъа урокаш кӀаьнкаш дахчан балхаш Ӏомаду. Иштта скворечникаш даьд оаха. Из даьр шо дар дай? Иштта кхы разный дукха тайпара хӀамаш ма йоагӀа. Или вӀаштӀехьадоалий шун тӀа? Да, доал, учитель дика хьехар, дика вӀаштӀехьадоал. Хоза хетий? Да, хет. Хоза хетар бахьан малагӀа да? Разный тайпа дукха хӀамаш ма йоагӀа из басни. Тайпа, со кхача къонахчун деж даккхар в любом случае. Мах баккхара сутара бола къахьега мехкараш кхыча урокашца санна укхаза а боккхача безамца хьачубоагӀа. Ишкола болх бе йолаенна хийра ха еце а, толамаш долга хоалуш да. Строчкаш беш йоаллар со тӀаккха. Дукха ха я со Ӏомаенна. Цхьан дийнахьа юбка яха хиннаяр аз. ХӀанз диълагӀа строчка беш йоалл со. Мама новкъост лохарг ма дий Ӏа? Ду, цӀагӀа да. Хьайна хоза хеттар хӀамаш тӀа хеттарий? Хет. Со зӀамига волча денз биза боагӀар со цига Ӏомале, тӀаккха хӀанз Ӏомалуш я со. ТӀехьа тӀайоагӀача шера кхы малагӀа хӀамаш тӀа безам болаш я? Кочаш, юккаш, дукха хӀамаш тӀа безам. Кулг лазар кхера езий? А? Кулг лазар кхера езаш мича хул? А-а. Дика йий, атта йий машинка? Е, атта я, дика я. ЦӀагӀа йий шуга из морг? Е. ТӀаккха укхаза хьона Ӏомадаь хӀама цӀагӀа накъадоал хьона? Дукха мича Ӏомадар, школе Ӏомадар, цӀагӀа Ӏомадар хӀама? Школе дукха Ӏомаду аз. ТӀаккха чуяхача мамай новкъост? Чуяхача повторять ду, мамай новкъост ду. Учительца хӀанз хӀама яккха Ӏомалуш да тхо. ХӀанз кофточки гӀерташ доахк тхо. ХӀама вӀаштӀехьадоалий? Ер хьалхашка оагӀув я тха, из тӀехьашка оагӀув я тха. Хьалха кхыча ихай, школе ихай? Хьалха первой школе ихай со. Укх тайпара урок яр первой школе? Укх тайпара ма яцар, кхы хӀама дора оаха. Рисункаш хӀамаш деш. Машинка хӀама яр дий? Цигача кхы беса хӀама дайтар тхога. Разный рисункаш дора оаха, поделкаш йора оаха. ТӀаккха первый раз я со хӀанз иштта хӀамаш тӀа, укхаза дукха хӀама Ӏомадаьд аз. Сона чӀоагӀа хоза хет кабинет, дукха хӀама Ӏомаду оаха укх чу. Аз укх чу юбочкаш тийгай, дукха хӀама ду аз. Разные ленточкашта хӀамаш еш хул оаха. Бисерашта хӀамаш еш хул оаха. ХӀамаш тӀа дукха хоза хет сона. ТӀаккха тайнаш массадола хӀама долаш да-кх укх чу, деций? Да. ТӀехьа фу болх бе лаьрхӀа я хьо, школе йисте яьлча? Сона хӀанз дукха сона ховр дилс. ЗӀамагӀчарна хӀанз укх профессеца сакъердалой а, хьехархошта кхетаду, Ӏомадаь хӀама хана йоахалца цар шоай вахарца дувза аьттув баргболга. Дукха яц ишкол хьайийлла, но укх чу хьадена хӀама, укх чу Ӏомаду хӀама лоархӀаме да, чӀоагӀа тӀехьа берашта накъадаргдолаш хӀама да. Къаьстта йиӀигашта хьехаш я со. Е бытовой яле а, геттара тӀехьаяьнна чӀоагӀа йола машинаш еце, ну, дукха ваха лелаеш йола машинаш я ераш. Тахан йиӀигаш Ӏомаеча, шоашта тӀехьа накъадаргдолаш, безам бале, кхыдола цунца дувзаденна дола дешар деша йиш йолаш, дӀахо хьона хӀама Ӏомаду укх школе. Со се зӀамига йолча денз царна е мах Ӏомабаь я, валлахӀи, школе хьийха доаццаш хье. ХӀаьта хьона тахан сискал юаш я, цунца болх беш, чӀоагӀа накъадаьнна я из Ӏомадаь. ХӀаьта валлахӀи цунна пайда бе, ахчанца пайда бе вай ца отте а хьона, е мах баккхар чӀоагӀа тӀехьленна хӀама да ер. Любой кхалсага накъадоалаш хьона. Е хьадоладеннача ден чопилг боагӀа, строчка бахьийта, дукха хӀамаш да укхаза бераш, валлахӀи, геттара профессиональный ца Ӏомадой вай, но накъадаргдолаш дукха хӀама да Ӏомадеш. ХӀанз дергдоаца хӀама да аьнна хет. ХӀанз дергдоаца, тӀехьленна накъадаргдола дукха хӀама да лоархӀаме. КӀира цӀа шозза мара ер еце а хьехаш хӀаьта, бераш Ӏомадар хӀара дийнахьа дукха-дукха накъадаргдолча тайпара кӀоаргагӀа Ӏомаду. Цхьацца йола йиӀигаш геттара хьона цецйоаккх со, цо чӀоагӀа безам болаш хоза цар из Ӏомадар. ХӀанз е пхелагӀча классе мара е йиӀигаш еце, из машинаца болх бе Ӏомабенна бар. Цхьанне боккха бале, дӀатӀабаха мича хов, малагӀча оагӀорахьа тӀатӀаха веза хац. Цудухьа хет сона, вайна чӀоагӀа накъадаргда аьнна я хӀама хьона. Дала ший беркат, иман доал, беркат доал укхунна массанена, вай ер моттиг яьчоа Дала сагӀа долда, ер мо моттигаш хьае аьттув болба вай берашта. Вай бераш ма дий ераш, акхар леладе, акхар тӀехьленга сатувсаш ма дий вай доккхадараш хьона. Сарафанаш оаха тийгай тхоай школа йиӀигашца. Иштта на праздники, на 8 марта, иштта тӀаювха барзкъа долаш, выступать де вӀашагӀтетталуш тийгай оаха ераш. ЧӀоагӀа аьттув я ер хӀанзарера, тӀаккха кхы разные возможностеш я, машенаш я, хоза тига вӀашагӀтетталуш. Иштта тхоай учителас Ӏомаду тхо, тхоай Ӏомаде дезар дӀалоац оаха дика, деррига кройка, шитьё, деррига хӀама Ӏомаду оаха укхаза, цӀагӀа ца Ӏомадар вӀашагӀдоал укхаза Ӏомаде. ХӀана аьлча, машенаш чӀоагӀа атта я, кулгаца хьай шу хала хул баккха, тӀаккха машенаш атта я, чӀоагӀа нийса хул царца шу баьккхача, кройкаш а атта чӀоагӀа. ХӀанз новый машенашца чӀоагӀа атта машенаш я ераш. Четвёртый школе хиннай со сай дешаш. Укхаза цигача оаха просто язда мара дацар, а укхаза хьайича дукха хӀама Ӏомаеннай со, дукха хӀама дӀалаьцад аз. Ер возможность дӀа ца йохийташ, е ха дӀа ца йохийташ, Ӏомае хьожаргья со. Цига шить де, кроить де, Дала аьннадале, хьожаргья со. Ишколашка меттахьал дика латтац аьле, кӀезига хезац вайна. ХӀаьта дешархоша дикагӀа дӀаэшаш долча тайпара къаман йоазонхой, цар яздаь произведенеш, байташ Ӏомаяйтарца чӀоагӀа ба меттацара бувзам укх школе. Сох дин чу яьлча гӀонни, со хьистай Ӏаьнана мохк, хиннаб даим хьа гӀонна са хьамсара гӀалгӀай мохк. Кхеяй а со эша хьалуш, вахар деза Ӏомаяй, цунах боккха тоалам хулаш, аз сай зама алаш яй, ях со хьона баркал оалаш, сай эрзан аз хам бу, хьона йоӀ ма мутӀахь йоалаш, хьо хиларах доккхал ду. ХӀара хьехархо сутара ер йистхила, шоашкара хьал дувца, уж хьийга паргӀато я тахан вай кхувш боагӀарашка кхаьчар. Тахан ер школа хьайолаяра, ер хьайирах тхона доккха баркал ала ловр вай президента. Доккха совгӀат да ер укхазара берашта, ГӀажартара. Дехьа школашка гаьнара хьаухаш дукха моттигаш яр цар, первый школа, цхьоалагӀа, второй, третий школашка ихад бераш. Тахан укхаза хьадаьхка, акхар хьаяь йолаш йола школа хетарах, гимназеш, лицейш ца оале, из масал мара кхы эсалагӀа йоацаш, царел дикагӀа еце, дика школаш яй вайна хӀанз хьа. Дукха условеш, зӀамагӀа дола берашта хӀанз аз укх чу хьехаш начальни классаш я вай. Акхарна е даже эггара аттагӀа долаш да, е парташ тӀехьа, е саьнгаш бераш дӀадетталургдоацаш, са дегӀа берий лазадергдоацаш аьнна. Ӏоховшаш хьагӀовтташ, е парташ хьалъайде гӀандаш атта йиш йолаш да акхар. Берий ший ханага хьежа, ший возрастага хьежа да. Осанках лаьца дий, именно къаьстта из осанка укх берий лорае езаш яр. Цунга гӀолла дани дӀахо шоай хьалвоккхагӀа мел хул, могашал, дукха хӀама дий цунах хьадоагӀаш. ТӀаккха освещение, зрительное аьнна, цунах аьлча вай бӀаргаш лорадара берий, цу хӀаман чӀоагӀа дика да. Е масса условеш, интерактивная доска, дукха моттигаш я уж йоацаш, уж хьачува светацара гӀулакх, хӀанз из проводкаш. Дукха цӀеношка даже бахача моттиге, ноаноша даже леладеш бӀарг ма дайнадий, уж лохе ю, уж ерригаш дӀачуйоккха розеткаш, хӀама лохе хул, дӀа бер лораде дезаш хул. Цу хӀаман чӀоагӀа из тӀехьа лорадаьд акхар хьаеча хана из школа. Дукхача хӀаман, массадола хӀама условеш чӀоагӀа хоза лаьрхӀа, хоза, массадола хӀама чулаьцад укхунца укх школа. Бераш шоаш чӀоагӀа дика бераш да вайдараш, хьаькъал долаш да, дешара чам болаш, деша гӀерташ. Вай теша, тӀехьа тӀайоагӀача ханашка халкъа проект хӀанз санна дика кхоачашъеш, вай мехка цхьа смена мара юсар ца хилар.